Чӑваш Енре республикӑри тата тӑрӑхсенчи хаҫат-журналсене пӗрлештерекен медиахолдинг йӗркелеҫҫӗ. Вӑл тӗп хуламӑрти издательствӑпа полиграфи комплексӗнче вырнаҫӗ. Кун пирки маларах республика ертӳҫи Олег Николаев пӗлтернӗччӗ. Ҫак тӗлӗшпе Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗҫ. Общество, культура, ӳнер ӗҫченӗсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисем такам та пур кунта. Пурне те пулас медиахолдингӑн тытӑмӗ кӑсӑклантарать. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма килнисене тӑватӑ ушкӑна пайларӗҫ. Кашнийӗн хӑйӗн шухӑш. Вӗсем ҫак пӗрлешӗве аталантармалли мелсемпе паллаштарчӗҫ. Хыпар хатӗрӗн ҫивӗч пулмалла, кӑсӑк пулмалла тата мӗнле каламалла, илӗртӳллӗ пулмалла. Вот ҫакна пӗрле хатӗрлеме, пӗрле тума майсем шыраҫҫӗ паян. Эп ҫакӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Уйрӑм тума ӑна йывӑр. Пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ ҫӑмӑлах пулмӗ. Кунта республикӑра тухакан мӗн пур хаҫат-журнал пичетленсе тухӗ. Ӗҫ хатӗрӗсене ҫӗнетмелле, автоматизацилемелле. Мана питӗ кӑмӑллӑ паян информаци, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен министерстви ҫавӑн пек стратегиллӗ шухӑш, стратегиллӗ атака ҫавӑн пек турист ҫав разделсем пухса тӗрлӗ общественниксем те специалистсем, чи пахи экспертсем пухӑннӑ, чи вӑйлӑ журналистсем, мӗнле калас, опытлӑ журналистсем, ҫав вӑхӑтрах общественниксене те пухни, паллах, вӑл парать результат. Ҫак медиахолдинга журналистсене пичет ӗҫӗнчен хӑтарас, вӗсен пултарулӑх валли нумайрах вӑхӑт пултӑр тесе йӗркелесшӗн. Журналистсен тӗрлӗ фактсене тишкерсе ҫынсемшӗн те, республика ертӳлӗхӗшӗн те кӑсӑклӑ, кирлӗ статья-хыпарсем ҫырмалла, тесе палӑртнӑччӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев издательствӑпа полиграфи комплексӗ 55 ҫул тултарнине халалланӑ пухӑва хутшӑннӑ чухне. Халӗ вара ҫапла пултӑр тесе ӗҫлеҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Екатерина Янгалакова.